Ay guys, tungod sa kainit guys, wala gisagbot ang mga basak o ang mga muto. Mao nga ako ang papanakaw na huna nga manguha na lang siya dahon na sa tipo. Kaya iyahang kabaw guys, loy kayo na may makaon. Nya mao na siya guys, isa siya pisid na kanang nay katong sa kabaw ra gyapon bisi sa kabaw niya. Maayo kay siya ni nga paana kay dugay naman siya ni kining trabaho ah. Wala siya. Sakripisyo jud siya kay siyempre pinangga niya iyang kabaw sa naong. So, mga to. Bye-bye.